Muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. N sta nes momentu li ta ben traze vizita di Senhor José Maria Neves e foi recebido na Guiné-Bissau moda um Deus. José Maria Neves foi recebido moda um Deus na Guiné na Guiné-Bissau. Djentis, nhos ba ta entra, nhos ba ta konpartilha. N ta ben traze vídius di xigada di Sinhor José Maria Neves na Guiné. Ka N ta traze vídiu di xigada di Sinhor José Maria Neves na Mérka. Nu ta ben faze dôs konparason na undi ki merese Sinhor José Maria Neves pa ser risibidu más, é na Mérka ô na Guiné-Bissau. Ma live é open mind, é un live menti abertu, ka nu enbriga, purki nu ten un koiza ki é muitu mal ki ta kontese ki algen di PAICV, algen di PAICV ten ki para pa nhos vive na realidadi tanbe. Pamodi ora ki N ta faze live ki ki N ta fala sobri guvernu atual é pamodi é el ki sta na guvernu. Si era PAICV ki staba na guvernu ta faze kel o mesmu sirvisu ki es ta fazeba ku José Maria Neves, pur isu ki povu kore ku PAICV poi MPD, pamodi PAICV ka sa daba povu kel ki povu meste. I guvernu di Ulisses Correia Silva promete kel ki es ka pode da, es ngana povu, i gosi li nu sta nun situason, nhos sa ta odja situason ki nu sta nel. Ami N ka sa ta ben pa nhos di situason oji, ma oji N sa ta ben fala sobri diáspora. Djentis, é ka fásil. É ka fásil lida ku kriolu, pamodi é mó Benfika, Porto, Sporting. Sin ki é menti di kriolu. Ora ki bu fala di, di MPD, tudu di PICV ta apoia-u. Ora ki bu vira pa PICV ki bu fala i ku, ku mostra PICV pamodi é un partidu ki ka sa sirbi, tudu di MPD ta apoia-u. Astante é modi ku ta fika mó un louku. Ora ki ventu da pa skerda, tudu ta kel di direita, tudu ta toma pa skerda. Ki ora ku da pa direita, tudu skerda. Kel-li ta mostra ki mentalidadi di kabuverdianu inda sta trazadu. Agora N ka sa ta ben entra na kel-la, N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha live pamodi live é duru. É duru di realidadi, é ka live di mentira nen é ka propaganda. N sa ben traze vídiu pa me mostra nhos Deus ki txiga Guiné-Bissau. Kaba N ta mostra nhos di na Merka modi ke txiga Amérika. Nu ta ben odja modi ke foi resebedu na Merka. Nu ta ben oia prugrama tanben di Amérika ki sinhor José Maria Neves txiga. Ok, gentis? Nhos ba ta konpartilha, ba ta txoma minis pamodi li ka ten PAICV, ka ten MPD. Li ka ten PICV, ka ten MPD. Li ten diáspora kabuverdiana. Kabu Verdi é más di ki PICV, é más di ki MPD. Kabu Verdi ta vive sen MPD, ta vive sen PICV. Nhos sa ta obi? Kabu Verdi dja viveba sen PICV, sen MPD na tenpu di purtugês. Nton, diáspora kabuverdiana ta vive sen nunhun di kes partidu. Nu ka ten nisisidadi nen di PICV, nen di MPD. Agora, komu mentalidadi di kriolu, kriolu é un povu atrazadu, é un povu ki ka kre ivolui, nton el na Merka el ta pensa ki el é PICV, kel otu ta pensa ma el é MPD, ma tudu, tudu dos sta fora kaminhu, kriolu sta fora kaminhu. Ami é nha fidju, nha mai, nha irmon, nha famílias, nha povu, nha amigu, nha vizinhu, piskador, agrikultor, rabidanti, pexera, taksista, kondutor di asis, Tudu ki é di Kabu Verdi ami é el. Ma gora paicv ku mpd ami N ka pode ser nen paicv nen mpd. Pa nhos poi kel-li na kabesa, pa algen di mpd tra kel-li di kabesa ma Alex ka pode ser di paicv. É inposível. É di últimu algen di Kabu Verdi tras di tudu algen di mpd, tras di Ulisses di ser paicv mi. Pamodi nha menti ka ta, ka ta, na nha menti ka ten spasu pa ninhun partidu di Kabu Verdi. Live oji é José Maria Neves txiga Guiné e resebedu moda un deus. Kenha ki resebe José Maria Neves la na Guiné? Nhos ben odja. Gentis, nhos ba ta konpartilha live pamodi nu ten ki abri menti. É Amérika ô Giné ki ta sustenta Kabu Verdi? Kel é pergunta ki N ta dexa nhos. Gentis, nhos ba ta konpartilha. Xa-m poi kel kel di CV Diáspora li. Nhos ba ta ora. Djentis, sen perda di tenpu, N ta da nhos mas un bes bo noiti, bon dia pa kes algen ki sa ta entra gosi li. Diáspora kabuverdiana sta ser diskriminadu pa nos governantis. Nhos ba ta oia, parse-m ma bo é u Cid, é kel otu. Jorge Felicidade Barbosa fla, parse-m ami é u Cid. Abo u Cid é un txikeru di porku. Abo ami bu ka ta ser PICV, bu ka ta ser MPD, bu ta ser u Cid. Abo bu ka sta bon di kabesa. Bo si u Cid ki fidju di MPD. Es ka ten, kriolu ka ten kabesa pa pensa. Ma N ka sa ben pirdi tenpu ku bo. Djentis, nu sa ta ben kumesa es live. Nu ta kumesa ku xigada di Deus na Guiné-Bissau. Spera N subi-l son. Ok. Nhos odja xigada di José Maria Neves na Guiné-Bissau. Nhos sa ta odja? Ta filmadu. Oia la, kel é un ripórter, kel é ka kabuverdianu, kel é sai purtugês. Kel-li é na Guiné-Bissau ki ba fazedu filmajen, el ta sai di avion. Trump dja txiga Guiné. Kel-li go ki é filmi propi. Oia no é nos prizidenti ta dixi. N ka sa ben ataka pa mal nau. N sa ta ben faze un kritika konstrutivu. Dja nhos odja. Nhos odja muito bom. Ta filmadu, nhos sa ta odja ka? Chegada di Deus na Guiné-Bissau. Tapete vermelho. Xa-m poi kel-li pa li, pamodi son sta pa kel otu ladu li. Nhos ba ta odja. José Maria Neves dja txiga Guiné-Bissau. Nhos odja, ka? Militar, televizon pa tudu ladu, na aeroportu, nen na pista di avion. Eliseu, dipôs N ta kontakta-u. Dja obi, Eliseu, dipôs N ta kontakta-u pa dexa-u sabe un kuza. Ok? N ta kontakta-u dipôs. Dja nhos odja, ka? Xa-m pô-l un kuzinha más pa la. Nhos para. Dja nhos odja, ka? Dja nhos odja Zé Maria Neves i Txika Maria di Sá. N ta bate-l un stop li sini. Gentis, i sentraliza móvel. Nau, nu ka sa ta ben oiá-l ti fin, nau. N mostra nhos sô se xigada. I agóra N ta ben mostra nhos xigada di Zé Maria Neves na Mérka, ke ba resebedu la na pórta di avion ku tapeti brumedju pa Prizidenti Biden i tanben trópas di Amérika i tudu kel lojístika ki Mérka ta da pa nos governantis. Nhos ta kridita ki nos governanti ta ben Mérka es ka ten nun valor? Nhos ta kridita kela? Nhos sabe ki pulítikus di Mérka, prizidenti di Mérka ka ten tenpu pa nos prizidenti? Nhos sabe kela? Nhos sabe ki si nu tinha un país dizenvolvidu ku kes kondisons ki nu tinha, ku un triplu di populason kabuverdiana na diáspora, sabendu ki na Mérka nu ten sa 600 mil, más di 600 mil emigranti, Zé Maria Neves ka ta ba resebedu nen na aeroportu. Nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos? Pamodi ki na Giné José Maria Neves resebedu di tapeti brumedju ku militar ku tudu kel filmi so algen di Guiné normalmenti si usa un dos o tres kabuverdianu kel otu é so guarda kostas jornalista tudu di fatu bu é rapaz so fatiadu la ma ora ke ta ben pa Merka ora ke ta ben pa Merka e ka ten ningen pa resebel ki ta ba resebel é embaixada di Kabu Verdi. I prugrama na Merka é Embaixada di Kabu Verdi ki ta faze-l prugrama li na Merka. La na Guiné-Bissau ki faze i prugrama di primeiro di Presidente da República foi Cissé Cissé Sossó mo ke txoma kel Presidente di Guiné. Parabéns a Guiné, parabéns a Presidente di Guiné, parabéns a povo di Guiné, nos irmon, nos kombatente, nos tudu. Nu ta agradese Guiné pa resepson ki es da pa nos Prizidenti da Repúblika. Prizidenti di Guiné-Bissau, N ta tra-u txapéu, N ta agradise-u pa tudu ki bu faze pa nos Prizidenti ser risibidu sima un deus ô un rei na Guiné-Bissau. Agora live sa ta ben kumesa. Nu odja mas un otu parti. Nu odja mas un otu parti. Nhos ba ta odja. Nhos oia ku múzika i tudu mas. N sa ta mostra nhos pa nhos odja. Nhos odja. Dja nhos odja ka? Nhos sa ta odja? Dja nhos é un resepson, ha? Nhos odja, nhos sa ta odja, nhos é un resepson. Nu ata bai más bes. N sa ta mostra nhos pa nu pode ben kumesa live. Live inda ka kumesa nau. Nhos odja más un otu bes. Nhos odja última notísia di Giné. Nhos odja. Prizidenti di Giné i prizidenti di Kabu Verdi djuntu na konferensia. Senhor Presidente José Maria Neves, colegas da República na Dja nhos odja ka? Presidenti di Cabo Verde, nhos odja mas otu bes. Pamodi nu ka sa ta ben obi-s ta papia. Nu ka sa ben obi-s ta papia. Agora nu ben odja kel otu li. Nhos odja ben. Prigu presidenti kai dentu lama. Ago nhos odja. Kel-li é só resepson di presidenti. É kada un na un dia. Nhos sa ta odja? Nhos ba ta odja, ka? Nhos odja djentis ta salta txeia. Nhos odja. Nhos ba ta odja. Nhos ba ta odja. Dja nhos odja, ka? Gentis, para li, N da-l un pauza, N ben kumesa live go. Ago N sta ben kumesa live. I kual é razon di es resepson? Gentis, nu sta ta ben faze live djuntu, nos ki é imigranti ki sta na Merka, ki ami N ka odja José Maria Neves. Kenha ki sta na live ki odja sinhor José Maria Neves li na Merka? Nhos risponde-m, pamodi live é nos tudu. Gentis, nhos risponde-m, nhos risponde-m pamodi na Merka é ka ningen. Gentis, kenha ki odja José Maria li na live? Tudu algen ki ka odja ta da dedu pa altura nu ta konta nos ki sta na Merka. Ami N ka odja, xa N da dedu pa altura. Ami N ka odja. Ok, para. Xa N ka poi dedu nau. N ta poi pa dedu ka fika puzitivu. Ros, no, no, para, dja, nhos para, nhos para, nhos para, nhos para, para, para dedu, N ta korta dedu, para dedu. Djenti, nhos para, asin ka ta fika dretu. Nu poi rostu runhu, kel li na kantu, kel di brumedju, kenha ki ka odja Zé Maria Neves ta poi kel. Ami N kumesa, primeru rostu runhu é mi. Oji nu ta faze-l kontráriu, ka ten azul, oji é di brumedju. Kenha ki ka odja José Maria Neves da rostu runhu, kel brumedju. Tudu algen na live ki ka odja José Maria Neves pa poi rostu runhu. Dedu nau, dedu é dedu É ken ki odja. Ken ki ka odja, pamodi na bu tilifoni é bo ki ta manda. Abo ningen ka ta manipula-u. N kre odja tudu algen na Merka ki ka odja Zé Maria Neves pa poi rostu runhu. Kel ki odja pa poi dedu. N sa ta spera manenti. I skrebe nau pa nomi pode parse pamodi algen ki sta da ku dedu ta fika ta da ku dedu txeu ta fika ta ben txeu ta é o mesmu algen ma rostu del ta parse tudu algen ki ka odja José Maria Neves na Merka pa poi rostu runhu kel brumedju i ka pa skrebe N sa ta spera manenti xa N poi li pa nhos odja pa nu kumesa pa nhos odja Kenha ki ka odja Zé Maria Neves? Tudu mundu sta na live, sta li pa nu mostra nos dizagradu di manera ki Presidenti da Repúblika ben Merka, ma na Guiné nu ta fika agradu, ma na Merka nu ta fika dizagradu. Dja nhos odja pamodi sa ta subi so rostu brumedju. Nhos odja ki sa ta sai so kor brumedju la sina, nhos odja. Dja nhos odja? Sô rostu brumedju. Nhos kontinua djentis. Xobra di xobra rostu xobra. Ah, djentis dja nhos odja ka? So brumedju ki sa subi, nhos odja la. So brumedju ki sa subi. Nhos sa ta odja? Ok? E partisipa na inugurason di Muzeu di Cabo Verde e tanbe na Festival di Kultura ki foi públiku. Oh Yuka, bu sa konta mintira pamodi e ka ba festival. N sta na festival. Yuka, dexa di mintira, Yuka. Yuka, para, Yuka. Yuka, sta feiu. Ka bu konta mintira pamodi mi N faze filmajen la, N faze fotu la. N sa speraba Zé Maria Neves pa N fazeba el entrevista la na festival. Yuka, dizimola. Ka bu faze kela nau, sta feiu. Ka bu faze kela. Abo nha amigu, N ka kre pa nu straga nau. Pamodi si bu sa ta difende bandidu, si bu sa ta difende kurupt, si bu sa ta difende aldrabons, si bu sa ta difende, kel-la é bu prubléma, bu ta fika kes. Ma ka bu ben konta mintira nau. Li nu sta na tribunal di povu. Favor. Favor, man. Favor. Please. Nu ka sta na brinkadera li nau. É koiza sériu. Kel-la é ka kotxi-poi, ka múzika, é ka show, é ka festival nau. Kel-la é koiza sériu. Kel-la é futuru di nova jerason ki nu sta na el. Hã? Obi li, xa-m fla nhos tudu emigranti un kuza, nhos sa ta brinka ku nhos fidju i netu pa ka ser kabuverdianu. Es luta li ki nu sta na el é un luta sériu, é ka brinkadera nha jenti. Agora nu ben odja, nu ben odja li. Kantu Zezé Maria Neves ben Merka, e foi konvidadu, e foi primeru trabadjadu ku prugrama di Konsuladu di Kabu Verdi. Ningen ka sabia di Zé Maria Neves. E konvidadu pa el ben inugurason di Muzeu di Kabu Verdi. Imajina, Giné ka ba pa inugurason di nada. Abo, ora ki abo bu ta ba un inugurason di un muzeu di Kabu Verdi, bu ten ki tene mundu na aeroportu ta spera-u. Gentis, si N sta sertu nhos da dedu pa altura. Si N sta sertu, nu ta faze live na tribunal di povu, nhos ki é diputadu, li é parlamentu, nhos ki é diputadu, nu ta vota, es ta pode intende ki nu foi, nu foi abandonadu, imigranti di Amérika foi abandonadu pa nos prizidenti. I u ki N sa papia, Yuka, xa N fla un kuza pa u abri menti li, N ka sa ataka Zé Maria Neves, nau, N sa ta fla-l ki da prósima bes ki el ta ben, pa el ka faze kel porkaria la ki el faze. Sa ntende? Pa el ka faze kel asnera la ki el faze. Pamodi na Giné-Bisau mo ki el foi risibidu? Pamodi Giné pripara se xigada. Giné pripara un, un, un ekipa pa trabadja ku dinheru, ku tudu kondisons. Pamodi kel otu, na Giné tive un kustu gravi. Tapeti brumedju, risepson, jantaris. Ken ki paga jantar pa ba kume djuntu ku José Maria Neves na Giné-Bisau? Ningen. Guiné faze tudu, rádiu, tilivizon, jornal, tudu kuza. Na Mérka li ka ten jornal, ka ten tilivizon, ka ten nada. Éra Sivi Diáspora ki sta ba fazeba el un entrivista la na festival na undi ki Zé Maria Neves ka bai. Zé Maria Neves ka ba festival. Ah? Sim, Zé Maria Neves bai ben inugurason ke kartas ki sta fetu. Ma bo ka fazedu trabadju di resepson di nos Presidenti da Repúblika, Yuka. Abri menti kuze ki N sa pasa mensajen. N ka sa fala di kartas. Era Ulisses e Ulisses, Jorge Santos e Zé Maria Neves. Ma N ka sa ben foka na Yuka pamodi sinon N ta disfoka di live. Live é mutu instrutivu e idukativu ki nu sta na el li pa nos diáspora, pa nos fidju i nos netu ka ka pasa kel ki nu sta pasa. Zé Maria Neves, N ta faze mas un otu pergunta. Nhos ta atxa ki Zé Maria Neves diviba serba, era o kontráriu, el devia serba más risibidu na Mérka di ki na Guiné-Bissau? Djentis, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Mas un bes, nau, nau, pa nu sa ta faze votason. Li nu sta na parlamentu, li nu sa ta vota. Abo ki é diputadu, ami N ta traze, ami N ta fla, bo go ki ta oi si bu ta vota a favor o kontra. Zé Maria Neves ta resebedu, é na Mérka ki el ta resebedu midjor di ki na Guiné-Bissau. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Nu po-l tudu azul, nu ata mostra tudu algen pa odja. Mas un otu pergunta, É Merka ki ta sustenta família na Kabu Verdi, é ka Guiné-Bissau. N sta sertu ou N sta eradu? Nhos da dedu pa altura. Produtu brutu di Kabu Verdi, produtu brutu di Kabu Verdi ta dipendi. Produtu brutu di Kabu Verdi ta dipendi, nhos obi ben, produtu brutu di Kabu Verdi ta dipendi di imigranti di Merka. É verdadi ô mintira? Nhos da de, nhos ba ta vota. Nhos ba ta vota. Bidon ki ta mandadu pa bendedu kuza na Kabu Verdi ta bai di Guiné ô di, ô di Amérika? É di Merka ki ta bai. Nhos vota. Nhos vota. Karu ki ta bai pa Kabu Verdi, ta bai di Guiné pa Kabu Verdi ou di Merka pa Kabu Verdi? Nhos vota mas otu bes. Nhos ba ta vota. Gentis, nhos ba ta vota. Ami N ka sa ta fla pa nhos fla sin ou pa nhos fla nau. Nhos ba ta vota. Kel-li ki é inpurtanti. Dispôs, dinheru na West Union ta bai di Guiné na West Union pa Kabu Verdi ô di Amérika na West Union pa Kabu Verdi? Nhos ba ta vota. Nhos ba ta vota. Dispôs, imigranti ki ta ba pasa féria na Kabu Verdi, e ta bai di Guiné pa Kabu Verdi ô di Amérika pa Kabu Verdi? Nhos ba ta vota. Nau, dedu. Nhos da dedu, nho, nho, nhos da, nhos da dedu ô rostu runhu. Dispôs, kazas banku di Kabu Verdi ta rasebe dinheru di imigranti di kabuverdianu di Guiné pa Kabu Verdi ô di Amérika pa Kabu Verdi? É di Amérika pa Kabu Verdi. Nhos ba ta, nhos ba ta fla-m. Nhos ba ta konpartilha. No, ó Fábio Bias, bu ka sa ntende kuzê ki N sa fla-u. N sa ta mostra pa nhos ba ta konpartilha. Gentis, el li é un disrespeitu total pa un prizidenti ta ben Merka, ta resebedu, ka ta resebedu, ka sabedu na undi ki prizidenti sta, na ki otel ki el sta, na ki festa ki el ta sta. E konvidadu festival di Nha Téra Nha Kretxeu. N spera-l la na Nha Téra Nha Kretxeu. Xa-m wê si N tene kes fotu li primeru. Nhos para li, gentis. Nhos para li, N djobe kel fotu di Nha Téra Nha Kretxeu. Nha téra nha kretxeu. Nhos spera li gentis. Dja nhos ba ta spera un es N ta atxa kel fotu. Kel-li primeru, kel-li sugundu. Nha téra, nha kretxeu. Mega show, nau para. Nhos spera-m li djentis, favor. Pois si N ta atxa kel fotu. Kel-li live ki nu faze. Gentis, nhos ba ta konpartilha manenti. N ta ba ta djobe-l pasu a pasu duranti live. N ta ba ta bai divagar, N ta ta djobe-l. José Maria Neves konvidadu pa festival di Nha Téra Nha Kretxeu. Na kel dia di festival di Nha Téra Nha Kretxeu, Zé Maria Neves tinha almosu, nhos obi, tinha almosu na Santana, uma óra di tardi, ki é pa pagaba 40 dóla pa ba kume djuntu ku Prizidenti da Repúblika. Kel otu éra un dia antis na muzeu, ke ba inugurason di muzeu ki fazedu kel jantar, ki é muzeu ki organiza na un di kes grandis otéis ô lugar pa Zé Maria Neves ba janta la, má é di muzeu, é un jantar di muzeu, é ka jantar di Stadu. É jantar di muzeu na undi ki pagadu 100 dóla bilheti. Ami era pa N baba, N ka bai purki N ka N atxa pamodi N ka divia ba partisipaba. É ka pamodi muzeu nau, du sistema mo ta funsiona. Kel-la é nha opsãu. Ma kada algen ten se opsãu, kada algen ten se menti, kada algen ten se se justisa peranti Deus. Nton, José Maria Neves ben Merka, nunhun kumunidadi ka resebe-l, nunhun kumunidadi ka kumunika ku el, nunhun lugar ka rese, ka, e ka, e ka vizita, e ka ba nunhun lugar di kriolu. E ka ba, e ka ba Sizaria, nhos odja, e ka ba Santana, Santana me, i, i São Sete, e ka ba nunhun barbaria, e ka ba nunhun hair salon, E ka ba nunhun diskoteka. Foi jantar públiku pa kumunidadi axu ki bilheti foi 59 liuka. Bilheti kel kel é na kel é na kel é na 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 bilheti foi 40 dóla axu eu la na Santana. Kel di muzeu 60 100 dóla pa pode da kontributu pa ajuda muzeu a ten dinheru ki é midjora sirvisu. Ma muzeu ka sen konta di ka nen pensa na muzeu. Modi ki un prizidenti ta ben dispôs di ki N faze live? Nhos ta lenbra live ki N faze? Ki N mostra nhos ki Zé Maria Neves ka ba festival, ah, ka ba festival di Nha Téra Nha Kretxeu, kel di Melanie Cisco. Kantu N faze live kel otu dia, es, e, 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 el e bai pa, e, e sai pa, pa Nasons Unidas. Pamodi e, Yuka, e, prende un kuze, e ben pa Nasons Unidas. Ao mesmu tenpu, muzeu, nhos odja mo ki koizas ta funsiona li. Xa-m splika nhos li. Nau, bu sta eradu, bilheti era baratu na do, un dosa. Oh, Yuka, é 100 dóla, mos. Ka bu diskuti, é 100 dóla. É 100 dóla, ka bu papia nau, N sabe. Ten algen ki kunpra-l, ki fla-m, N sabe. Kaba N odja-l, kaba N staba djuntu ku Joey. Ok? Ka meste papia nau. Ka meste papia kila nau. Dja bu obi? Ka bu papia kila pamodi bu sta inganadu. Ok? Bilheti ba para 100 dóla. Ka bu diskuti kila. Dja bu obi? Yuka, bu sa ta, Yuka, bu sa ta pinta papel mal ora ki N ta faze live. Algen ta ataka-u, bu ka ten ki koba algen, bu ka ten ki ben briga ku algen. Pamodi li é voz di povu, li é lugar di Alex, ami N bendi tiketi dexa di seka. Yuka, bilheti online 100 dóla ki staba. Bu sa ta konta mintira, bu ta pon panha bilheti gosi li. Modi? Dexa di kuza. Gentis, ka nu obi Yuka, nu dexa-l el ku el i ka bu enbriga ku ningen na live. Ka nu enbriga pamodi é ka bon. Ka nu enbriga. I el, kuzê ki ta kontise? No, N ka sa ta ben poi ningen na live. N ka sa ben poi ningen na live. Obi kuzê ki ta kontise li. José Maria Neves ben Merka, kel di muzeu. Muzeu ka ten nada a ver ku kel-li. Nu dexa muzeu pa la. Nu dexa muzeu pa la. 40 dóla na Santana. I ke tiketi ki fazedu pa almosu na undi ki kubridu meza ku, ku plástiku. Pamodi ka, pamodi algen ki es tinha ki é pa responsabilizaba. É ke restaurante Santana. Restaurante Santana ka tinha nada. Restaurante Santana, lugas, lugar, es, es paga kel kumida, meza, es ki ta kubri, es ki ta kuida di meza. Purki algen ki staba la di dentu ki fla-m. I es konvidaba mi pa N ba faze un spuzison la. N fla, Nau, N ka ta ba un spuzison, N ka ta faze un spuzison, é ka Santana. Nhos obi, é ka Santana, nau. Algen di PAICV konvida-m pa N ba faze un spuzison pa resepson di Zé Maria. Kantu N sabe ki é 40 dóla ki é bilheti pa algen ba kume djuntu ku Prizidenti di Repúblika, ami N fla, Nau, N ka sta bai. N ka bai. Kuzê ki ta kontese? Ma tinha festival no memu dia ku kel ku kel almosu ki es faze, ki kel almosu ta bai ti jantar. Es faze un almosu. Kuzê ki kontese? Obi, kuzê ki ta kontese? Nton, Zé Maria Neves, ningen ka odja Zé Maria Neves. Ki odja Zé Maria Neves é ses kapanga, é ses algen di PAICV, kes más prósimu ki tive txansi di konvive ku Zé Maria Neves, ma pa poku minutu di ténpu. Nhos sa ta obi? Mas kantu e ba Giné, kenha ki resebe-l na Giné? Zé Maria Neves resebedu na Guiné, nhos odja, pa un kumitiva grandi. Agora, kel-li kel-li ki é sentidu di live. Nhos obi li. Nhos obi kuzê ki ta kontese. I nhos obi kuzê ki ta kontese li. Zé Maria Neves, kantu txiga, kantu e txiga Guiné, e resebedu na avion, e filmadu na avion, e dixidu na avion, e podu na tapeti, e podu guarda-kosta, fazedu tudu, tilivizon, tudu. Agora, kantu e ben Merka, Ningen, ten algen ki nu sabe pamodi Zé Maria Neves ta ben Merka pamodi oi li Zé Maria Neves i muzeu staba pa abriba un semana antis di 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 ki es ben faze kel abertura pamodi pamodi staba Zé Maria Neves staba Ulisses staba Jorge Santos nton komu Ulisses kansela di ben Merka Ulisses ka ben Merka. Ulisses staba na kartás. Nhos ta lenbra di kel kartás? 3 algen na kartás, José Maria Neves, Ulisses i Jorge Santos, na abertura di primeru muzeu di Kabu Verdi na mundu, na Merka. Dispôs, Ulisses kansela, José Maria Neves tinha enkontru na Nasons Unidas. Nton, e txoma dilegason di muzeu pa el fla dilegason di muzeu pamodi e ka ta pode sta la na kel data pamodi dispôs di un semana e ta ba sta na Nasons Unidas. Nton, pa el odja kuzê ki es ta faze. Muzeu troka data di abertura di muzeu pamodi José Maria Neves sa ta baba Nasons Unidas dja e ta podia pasaba tanben pa muzeu dja e ta mataba 2 kuedju ku un so tiru. Dja nhos intendi gentis? Dja nhos intendi ben kuzê ki N sa ta fala ku nhos? Para li. Dja nhos intendi ben kuzê ki N sa fala ku nhos? José Maria Neves ki altera, é ka el ki altera. Djo i i i kabesa di muzeu kel organizason fla si no pa nu podi ten i presidenti da republika na abertura nton nu ta nu ta nu ta kansela kel data ki era data izatu 17 un kuza si di kuza es adial pa kel otu semana dispos pa Ze Maria Neves ta ba pa Nasons Unidas dje e ta podia vizitaba o mesmu tempu de partisipaba Jose Maria Neves Se vizita na Meka éra pa Nasons Unidas, é ka éra pa kumunidadi. Agora, komu fazedu kel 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 abertura di muzeu, nton e atxa txensi di odja povu di Kabu Verdi. E atxa txensi di odja un grupinhu ka txiga 1 pursentu, 0,5 pursentu, ka txiga nen 0,2 pursentu di emigranti ki sta na Merka, ki é más di 600 mil emigranti. Nhos tene noson? Nton, kantu Zé Maria Neves ben txiga na muzeu, el e bai di abertura di muzeu, e ka bai enkontru ku kumunidadi. Dja nhos intende, ka? I dispôs, no me, na kel otu dia, Zé Maria Neves fazedu un jantar na Santana, ki é kuazi na memu óra ku festival di di festival Nha Téra Nha Kretxeu ki kumesa. Festival Nha Téra Nha Kretxeu kumesa 10 óra, 10 óra palmanhan ta bai ti 8 óra noti. José Maria Neves tinha almosu di uma óra ti 4 óra, 5 óra, 6 óra. Nhos ta kridita ki i Nha Téra Nha Kretxeu arruma Para N oia un kuza li. Bo N ta atxa kel kuza si, mos. Ó Deus na séu, faze-m faze-m atxa kel fotu, men. N ka tra kel fotu. Na kre más pa tras. I José Maria Neves, dja ki faze. Ma kel-li N bai dimás. José Maria Neves, kuzê ki faze? Nha téra, nha kretxeu, arruma un ténda. Nha jenti, ó Deus, fo-m atxa kel, kel fotu. N ten un monti fotu li, e sta na meiu di fotu, N ka sa ta konsigi panha kel fotu. Kel-li na lugar. E ka ta i e, e ka, e ka partisipa na kel Where is it? E ka partisipa na kel, sima N ta fla nhos, na kel festival ki i Nha Téra Nha Kretxeu, na undi ki José Maria Neves ka da rostu, ka partisipa i kel tenda fika armadu la, gastadu tapeti na txon. Podu tapeti, podu panu tera, kubridu tudu meza, fazedu kel kel Mo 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 N ka ta atxa kel fotu mos. E jenti, N paga kel fotu? Ó Deus na séu. Pur isu ki é ka bon bu ilimina xis fotus, bu sa ta odja? Pamodi N sta xeiu di fotu, nhos para di gentis. Dja, N ka pode paga kel fotu nau, N ka pode paga-l, mo ki N ta paga kes fotu? Kes é, kes é kuzas ki N ta tene di rizerva, man. Ah, nha jenti, N ka ta konsigi atxa-l. Dja spera di jenti. Na N ka ta konsigi atxa-l gósi di novu. N tene-l n'otu, n'otu tilifóni. N tene-l n'otu tilifóni. Nton, kuzê ki ta kontese? José Maria Neves ka parse na festival di Melanie, pamodi e tinha viajen di e baba pa New York, ki éra pa el baba enkontru di kuza. Nton, muitu bon. N faze live, dispôs di un dia ki N faze live, José Maria Neves, kantu ben, primeru priokupason ki es tene na kabésa, djenti, nhos ka tene nuson di inpurtánsia si vidiaspa. E ba la na Melanie, es poi un algen ta toka viola, es faze fotu di José Maria Neves dentu loja Kretxeu, nha Kretxeu. I kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Agora, go nu ta torna volta pa live, pa akontisimentu. Gentis, José Maria Neves kantu ben Merka, é ka mo, é ka ser un prizidenti di kabuverdianu. José Maria Neves kantu ben Merka, é ka priokupa ku kumunidadi di Kabu Verdi. José Maria Neves kantu ben Merka, nen rádiu, nen tilivizon, nen ken, nen Jailson, nen Putu, nen Alex, nen ningen ki ta faze live ka konsigi inkontra José Maria Neves. Zé Maria Neves staba la muzeu, di muzeu e sai, e ta kanba na karu djuntu ku ekipa, tudu ta skonde di povu di Kabu Verdi. I na festival nu tinha un koiza priparadu pa el, pa nu a fazeba el intrivista. José Maria Neves ka parse nen na festival di Nha Terra Nha Kretxeu, kel koiza duen pamodi Melanie Cisco ta faze pilon di trabadju na kumunidadi, es merese un prenda pamodi es ta djunta kumunidadi na kultura, na abitu, na kustumu, un iventu edukasional na undi ki José Maria Neves kori di povu. Agora, José Maria Neves ba Guiné. Ami meste sabe di José Maria Neves na Guiné. Gentis, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. Gentis, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. Kenha ki sta na Merka ki sta interesadu na José Maria Neves ba Guiné? Ba faze kuzê na Guiné? Sin, bu ta ba Guiné, Guiné é nos irmon, Guiné nu luta pa indipendênsia, muitu bon. Ami N ta da si so palma, N ta da guvernu di Guiné palma pa manera modi ki es ta odja nos prizidenti moda un deus, kel é muitu bon. Pamodi na Guiné-Bissau, na Guiné-Bissau nos prizidenti ten valor, ma na Merka nos prizidenti ka ten valor. É kela ki N odja. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Ha? Djentis, nhos risponde-m si N sta sertu o N sta eradu. Zé Maria Neves na Guiné ten valor, ma na Merka Zé Maria Neves ten valor? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m, djentis. Ami N ta fla-u, Zé Maria Neves na Merka ka ten nunhun valor purki nunhun kabuverdianu ka resebe-l i nen ka prokura odja-l purki ningen ka sabe na undi ki Zé Maria Neves sta. Agora na Giné, bu ta odja-l na tilivizon, na rádiu, na Facebook, na tudu lugar bu ta odja Zé Maria Neves tudu óra. Na Merka, abo, djentis, N ta faze mas un pergunta. É na Giné ô na Mérka, kal des ki ten imigranti di Kabu Verdi? É na Mérka ki ten imigranti di Kabu Verdi. N sta sértu ô N sta eradu? Non, N kre pa nhos partisipa, pa nhos, pa nhos, ó Yuka, partisipa. Risponde, é na Mérka ô na Giné ki ten, ki bu sta? Á Yuka, bu sta na Giné ô bu sta na Mérka? Á? Nhos responde-m antis, Bu sta na Guiné ô bu sta na Merka? Nos prizidenti ten má valor na Guiné di ki na Merka pa kabuverdianu. Nhos analiza un kuza li nhos ta odja pamodi ami N ta faze análisi kru pa ka ripiti nunka más, nunka más. Óra ki un prizidenti di Kabu Verdi ta ben Merka, e debe ben pa tudus kabuverdianus, e debe ben pa nos moku pamodi é nos ki tene-l la. Fatu ke ta bisti é na kusta di Stadu, gravata ke ta bisti é na kusta di Stadu, sapatu ke ta kalsa é na kusta di Stadu, kumida ke ta kume é kusta di Stadu, tilifoni ke ta uza é kusta di Stadu, i karu ke ta uza é é na kusta di Stadu. Tudu kuza ku sinhor José Maria Neves ta uza é na kusta di Stadu. Stadu é povu. Stadu é povu. E ten, e ten valor komu prizidenti pamodi e votadu komu prizidenti. Mas na sirvisu di komu un prizidenti, e ka faze kel sirvisu di prizidenti na kumunidadi na diáspora. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Nau, ó Zé Pires, nhos tudu nhos da dedu pa altura si N sta sertu. Txa nhos liga Yuka pamodi sa distrai, e sa distrai mensagem. Nhos tudo ki sta na live nhos flan si nsta sertu o nsta eradu pa Yuka odja pamodi nsta sertu. Nhos tudo ki sta na live Yuka bu ka ta briga ku mundu ala mundu la si la. Tudo algen na live pa, pa o bu ta bai pa ladu di Yuka o bu ta ben pa ladu di imigranti. Nhos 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 klasifika. Nha gente, el José Maria Neves é Presidente da República. Presidente da República é reconhecido internacionalmente e kaba nos é um Estado de Direito. Nton, e ku autonomia total de Cabo Verde, você entende? Nton, Nações Unidas ta reconhecê-l como um presidente. É por isso que é bem para Nações Unidas. Ma como fidju di Cabo Verde, José Maria Neves ka foi recebido e el é corre di diáspora americana di cabo-verdiano na América. Kel-li sta claro. N ta poi di Guiné, nhos ta risponde-m pa nhos odja. Nhos oia na Guiné-Bissau. Ok? Nu oia na Guiné-Bissau. Ok? Nhos odja diferença, nhos oia Guiné-Bissau. Para, ke kel-li? Xa-m poi kel otu li. Nhos ta oja José Maria Neves na Guiné-Bissau. Nhos odja José Maria Neves na Guiné-Bissau. Nhos para nkore-l un kuzinha. Para nkore-l mas un kuzinha inda. Nhos odja Zé Maria Neves na Guiné-Bissau. E foi risibidu si na Merka. Nhos responde-m, Para subi son. Nhos odja resepson. Nhos odja resepson, gentis. Agora N sa ben tirmina live. Para N kore-l un kusinha. Nhos odja. E resebedu si na Merka. Eduardo Pimentel, É ka medu di mi, é medu di povu. É ka medu di mi nau. Es ka ten medu di mi nau. Es ka ten medu nen di Xuxu pa N ka mais dja la. Ka medu di mi, es ten medu di povu. Dja nhos odja? Odja resepson. Agora, xa N termina live pa ka fika más longu. Nhos obi li. Live ki N sa ta faze é ka kontra José Maria Neves. N da tudu kel énfaze ta fla di hipérbole. N omental tudu di un manera klaru ke pa nhos pode intende. Ami N ka kontra Ze Maria Neves nau. Ami é kontra di manera ki un prizidenti da Repúblika ben Merka ki kumunidadi ka tive oportunidadi di di ba poi kiston a nos Presidente da República, pa na pergunta-l qual é estado da nação cabo-verdiana atualmente, mo ki justiça sa, nos problemas di alfândega, qual é interesse ke ten pa l ajuda imigrante. U ki live ki N sa ta faze é ka ten algen ki ka ta ki ka ten rasiosínio, pamodi N ka sa ataka Zé Maria Neves, N sa ta fala di Presidente Purki si era Ulis, si era nha pai, si era nha mai ki staba la ki fazia omemu, o nha irmon, o nha tiu, o nha amigu, o u ki for, N ta papiaba di omemu manera. Kiston é ka Zé Maria Neves, kiston é Prizidenti da Repúblika. N ka fala di se mudjer, N ka fala di se fidju, N ka fala di se kaza, N ka fala di se dinheru na banku, N ka fala di nada di se vida privadu. N fala komu un Prizidenti da Repúblika. Komu un Prizidenti di Repúblika, N ka kóntra Zé Maria Neves, N ka ten raiba di Zé Maria Neves, N pode ka sta kontenti ku se sirvisu, N ta dizeja-l susésu, saúdi, ki tudu ta kore-l ben, ki pa ka kontese ninhun dizastri na nada, ki se fidju, se família, tudu ta pa frenti. Má li gosi N sta fala di Prizidenti di Repúblika. Nha jenti! Un país dizenvolvidu sta na menti di algen. Abo algen ka ta papia di Biden, algen ka ta papia di, di Trump, algen ka ta papia di kel-li, más kel-li, más kel otu. Nton, ami N ta dimira go algen na Mérka ta difende un situason ki sinhor José Maria Neves ben Mérka nun, nun, abo si li ten 600 mil, más di 600 mil imigranti, Nhos odja, li ten más di 600 mil imigranti, más di ki populason di Kabu Verdi. Modi ki e ka ta ten un resepson na aeroportu ki tudu nos nu ta ba resebe-l? Nhos risponde-m. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Gentis, nhos risponde-m si N sta sertu, si N sta sertu ô N sta eradu. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. José Maria Neves, Eli, nhos intende un kuza li. Yuka, intende kel-li pa sénpri. Intende kel-li pa sénpri. Giné ka ten un góta, un góta di imigranti konparadu ku kel osianu li ki nu ten di imigranti na Mérka. Abo, óra, kaba ten un kuza, abo imigranti na Mérka ki ta abastese Kabu Verdi, é ka imigranti na Mérka ki ta tra, abo bu ka, ó Yuka, pamodi bu ka ba, bu mai ku bu pai ka trau pa Áfrika la na, pa Áfrika, bu ben pa, san bu ben ku pitison, pamodi es ka trau pa Guiné Bissau, bu tradu pa Mérka, pamodi ki ami N sta na Mérka, pamodi ki tudu nos imigranti nu sta na Mérka nu ka bai pa Guiné, agora nhos odja un kuza li, abo si algen di Guiné sa ta sai di Guiné pa Kabu Verdi, El, si algen di Giné sa ta sai di Giné pa Kabu Verdi, pa ba imigra pa Kabu Verdi, agora nos nu sa ta sai go di, di Kabu Verdi pa Merka, agora pamodi ki nu ka ta rasebedu pa nos prizidenti pa na pol tapeti brumedju, pa nu bai ku limuzini, tranka fulha rasebedu más di ki prizidenti da Repúblika. Gentis, kel-li go, el-li, MC, el-li. Nhos odja un kuza li, xa-m lenbra Yuka un koiza li, xa-m kalka-u dedu na tinta, xa-m kalka-u dedu na pankada, Yuka, Yuka, xa-m kalka-u dedu pamodi abo é nha amigu. Abo kantu MC tranka fulha, pregu, ako dizê ben kuzê ku a faze la aeroportu. Abo Seba, Ari, Muitu bon! Nhos faze grandi trabadju! N ka sa, N ka sa kondena nhos, nau, N sa ntende, pamodi N kurti kel resepson na Tranka Fulha. N fika spetakular! Maior resepson ki foi fetu na Mérka foi kel ki Yuka, Seba, Ari faze MC Tranka Fulha i pregu i akondizer. Nhos bai ku limuzini primeru bes ku Tranka Fulha, sugundu bes nhos bai ku karu diskoteka. Dispôs, nhos odja, kel-li é na resepson, resepson di un artista. Agora, el, el, di Talvina Monteiro fla pa N dexa di, modi, mistura kuza. Gentis, é resepson. Abo modi ki resepson di prizidenti ka ten, ten resepson di artista na Merka? Sta, algu sta mariadu na nos povu. Pamodi? Konsuladu di Kabu Verdi, ami komu un konsulu di Kabu Verdi li na Merka, N ta fazeba un trabadju di rais, ma N ka sa ta ben mostra nhos nada nau. Un trabadju di rais ki kriansas, bebe, pai, mai, skola, kel-li N sa mostra nhos pa nhos pa prósima vês, óra ki José Maria Neves ta ben, Ó ki José Maria Neves ta ben pa el ba resebedu la na aeroportu ku tapeti la di porta, la di avion, ti txiga fora i pa ten un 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 trok ben grandi pa resebe-l ku tudu mundu, pa toka batuku, pa toka tabanka, pa da ku tornu, pamodi é nos prizidenti. E abo, si Merka ten más populason di ki Kabu Verdi, signifika ki resepson ali na kumunidadi ten ki ser un resepson top! Ma tranka fulha resebedu ku tranka fulha mi si pregu i i i a kolizen resebedu primeru bes ku lamuzini tranka fulha dispos resebedu ku filmajen ta dadu dinheru na aeroportu un koiza spetakular agora presidenti da republika ten mas kondisons di ki yuka ten mas kondisons di ki seba ten mas kondisons di ki eri ten mas kondisons di ki kalker un di nos estadu di kabu verdi ha Ah? Nhos sa ta ntende? Kela, kela misti, kela ke misti ntende. Odja li, abo Presidenti da Repúblika, kenha é Presidenti da Repúblika? É un algen votadu unanimamenti, é un xefi di Stadu, é ka MC nau. Pa Presidenti go, txiga Merka, pa nen mi. Nunhun di nos ki ta faze live ka tive asesu a prizidenti. Nunhun di nos ki ta sta na diaspora, ki ta trabadja, ki ta luta, ki ta manda dinheru pa Kabu Verdi, ki ta juda familia duranti covid 19, ki ta faze tudu, prizidenti ka rasebenu, ka informanu. Olavo ben Merka, ningen ka odja Olavo Correia Silva. Djenti, nhos ta atxa ki keli é normal? Nhos ta atxa ki keli é normal? Abo si Merka ke Kabu Verdi, Kabu Verdi é ka Kabu Verdi. Kabu Verdi é sol, mar, tera, kela ke Kabu Verdi. Algen na Kabu Verdi ka tene trabadju. Algen na Kabu Verdi sta ku prublema. Ki ta sustenta Kabu Verdi é diaspora. Kabu Verdi ka ta vive sen diaspora. Diaspora ta vive sen Kabu Verdi. Si tudu imigranti na Merka korta di manda kuza pa Kabu Verdi, algen di Fogu pode ba mara korda, es bua na mar, es mata kabesa. Nhos sa, N sa faze un, nhos ntende? É un, é metafóriku. Nhos sa ta ntende? Si imigranti di Merka fitxa porta, Fogu ku Brava ta moredu. I ka so Fogu ku Brava, tudu kes otus ilha, mas Fogu ku Brava pode ba del kaki. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo si ali, si bu ten un fonti, ke na kel fonti, gente, N sta dixi live na nível di povu gosi, pa N tirmina live, pa povu pode intende. Pamodi kantu Jizus ta traze mensajen ki é ben pa el ben salva-nu, el traze mensajen a nível di povu. N ka sta ben pa intelektualidadi. Abo si bu ten un fonti, ki kel fonti ta da agua saudavel, ki tudu populason ta bebe di kel fonti, bu ta dexa algun algen ba bota un venenu ô ba bota un koiza ki ta intoksika agua pa algen di kel kumunidadi ba bebe kel agua? Abo, si kel fonti izisti, é pamodi kel fonti ki ta alimenta tudu algen, agrikultoris, agua na kaza, animal, tudu, toma banhu, ijieni, kuzinha, tudu, tudu algen ta kuida di kel agua. É sin ki é imigranti. Abo, si bu ten, si bu, abo, si bu sta ku un kaxa di ar na kosta, na mar, ki po na fundu di agu, ki bu tene oksijeniu nel, bu ta dexa algen rinka-u oksijeniu del? Bu ka ta dexa, pamodi bu ta móre. Nton, é sin ki é imigranti. Guvernan, José Maria Neves y Olavo Correia Silva, es pinta un mau papel di guvernantis. Un papel gravizisimenti mau, purki ki ta sustenta povu di Kabu Verdi, ki ta sustenta Banku di Kabu Verdi. Maioria di dinheru ki sta na Banku di Kabu Verdi é di Merka ki ta ba pa Kabu Verdi. É di Europa e Merka. Ma más di 50 pur sentu di dinheru ki ta podu na Banku di Kabu Verdi, undi ki es, xa N ka poi 50, xa N dividi Europa ku Amérka, 50, 50. 50 pur sentu di dinheru ki ta entra na Banku di Kabu Verdi ta bai di Merka. Nhos tene noson? Agora, un prizidenti ta ben ti txiga li na undi ki sta agua, li na undi ki sta dinheru, li na undi ki sta oksijeniu, e ka ta djobe kel povu, kel ovelha ki sai pa ben djobe kumida pa alimenta se família, pa ben djobe kumida pa alimenta Kabu Verdi, pa ben djobe kumida pa alimenta banku, pa ben djobe kumida pa alimenta koitadu, pa ben djobe kumida pa alimenta ospital. É di li ki ta dadu anbulánsia, é di li ki ta dadu bonberu, é di li ki ta mandadu kontentor, é di li ki ta mandadu bidon, é di li ki ta podu dinheru na banku, é di li ki ta konstruídu kaza, é di li ki ta mandadu karu, é di li ki ta podu dinheru la, ta ba guardadu dinheru la na Kabu Verdi. Agora un prizidenti ta ben ti txiga dentru di undi ki povu, populason di Kabu Verdi ta sta, pa prizidenti ka vizita kumunidadi. Dja nhos obi, gentis? El e, i é muitu inpurtanti es asuntu li. É muitu inpurtanti. N ka ten ninhun interesi, nau. Grasas a lives ki ta fazedu, ki menti di kriolu dja kumesa abri. Ami N ka kontra Zé Maria Neves, nau. U ki N sa ta fla-l, ki da prósima bes ki el ta ben pa Mérka, pa el muda ajenda. Pamodi kel ajenda la é ka ajenda di un prizidenti. Kel ajenda la é ajenda anti. imigranti. Pamodi ninhun imigranti ka ba djobe-l. E ben en ki mison? Ki mison ki e ben kel? Nton pamodi e ba Brockton? Pamodi e ba e ba vizita na Kretxeu dispos di ki N faze live? Pamodi ke pa Nhos responde-m pamodi e faze janta almosu la na la na Santana? Nton, gentis, nhos obi un kuza li, nhos obi un kuza li. É gravizísimu kel-li, nhos sabe kel-li? Nhos imajina Trump ó Biden ba Kabu Verdi si tudu merkanu ka ta djobe-l. Si ten merkanu, pamodi Kabu merkanu, nin merkanu ka sa vive na Kabu Verdi, anonser si ten otel. Ka sin? Kabuverdianu é ka patriota. Nen prizidenti é ka patriota, nen imigranti ki sta li é ka patriota. É kel-li ki é mison. Pamodi nos, nos, nos é un povu dizorientadu. Anos nu kre festa, nu kre álkua, nu kre droga, nu kre prostituison, nu kre sabura, nu kre ba Kabu Verdi ba rabenta dinheru, nu kre noitada, nu kre paródia. É kel-li ki kabuverdianu ta priokupa ku el. É kel-li ki é vida di kabuverdianu. Festa! Ka sin? Nton pamodi ki prizidenti ka da un festa? Gentis, dinheru é di Stadu. Nhos sabe ki pagadu jantar la Purtugal? Stadu di Kabu Verdi, es manda un monti kuza, ten kuza ki nen ka ta da pa mi papia, pa mi traze, pamodi pa ka mistura. N ka sa ben traze kuza di Purtugal. So pa nhos tene noson. Prizidenti Sinhor José Maria Neves, óra ki N ta papia sin, é ka pamodi N ten raiba di bo nau. N te é spiritual ke nha live. É ka live di brinkadera nau. Pa mi N ka sta li ta difendeu nen ta difendi pulitiku nau. N sta li ta difendi povu. Mi é voz di povu, mi é voz di kultura. N ta fazi live tudu dia pa kon ki diaspora i Kabu Verdi ten union. Si ka ta fikau ben, muda postura o nton bu ten bu opson, ok, kontinua sima bu sta. Mas ora ki bu ta ben pa Merka, Ka ten otu mison ki sta sima di povu di Kabu Verdi. Ka ten nunhun mison ki sta sima kenha ki pou na puder. Desdi ki e ganha ileison, nhos risponde un kuza li, xa-m bai fundu gosi li. Zé Maria Neves ganha ileison, kantu bes e ben Merka, e ben vizita Merka? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m. E ben Merka kel un bes. E ka ben emison di odja imigranti nton. E jenti, el dispos des live li, xa-m pa nhos guia, dispos des live li ta organizadu, nho, ka nhos skese, nhos guarda kel parti li, dispos des live li, sima kantu N faze pa, ka nhos skese, N ta torna ben faze live. Dispos des live li, sima kel ki N faze pa festival Nha Terra Nha Kretxeu, ki José Maria Neves ka parse, ki nu sa speraba el la. Ami N sa spera el, N fika kaladu ta spera pa N oia se ta bai. Pa N fazeba el un dos purgunta. N ka ta disrispeta el nau. N ka ta koba el, N ka ta faze nada nau. El é nha prizidenti. El é nha prizidenti. É kel-li ki povu di Kabu Verdi ka ta ileva. Kriolu ka ta muda, kriolu ka ta ivolui. El é nha prizidenti. Nhos atxa ki N ta ataka nha prizidenti pa N ba tra palavra feiu, pa N ba irita, pa N ba xatia, pa N ba kel-li, kel-la? Nau, N ta ba da-l valor di un prizidenti. Valor di un prizidenti, ma N ten ki faze-l kes perguntas ki é ki N ta pensa ki é inportanti el responde. Pur izénplu, Purkê ki nu ka tene transporti atualmenti? Pamó ki nu ka tene TSV pa nu viaja? Kual é se intervenson na alfândegas di Kabu Verdi? Pa el fla-m pamodi kel-la é responsabilidadi di guvernu. Nau, abo é prizidenti da repúblika, abo ta fiskaliza, bu ten opinion. Nu ta pô priokupason pa bu leba guvernu, pamodi guvernu sa ta ben ta kóre di mi. Olavo ta ben ta kóre di mi, Jorge Santos ta ben ta kóre di mi, pamodi nunhun kriolu Ora ki ta ba enkontru ka ta fazi un pergunta as ves N ka ta fla tudu ma Putu, Jailson, Danielson bai es fazi kel ki es podi fazi ma es era 3 o 4 Nton kuze ki ta kontisi i pergunta pur izemplu pa N flal si pa N vira pa N fla sinhor Zé Maria Neves Sinhor Zé Maria Neves anho nhu ka odja pamodi ma N ta leba skala entra 100, 120 mil emigranti na 2018. Entra Covid, muito bom. Agora, durante Covid nu ka tive avion pa viaja. Modi ki dinheru di TSV foi investidu? Modi ki avion paradu? Modi ki TSV fitxa? Modi ki privatizadu TSV? Ma kel-la ka staba la. Ma el sta li gosi komu prizidenti. Agora, kual é soluson di nos emigranti pa no a Kabu Verdi sen TACV? Si anho era primeiro ministru, nhu pode da-nu informason midjor. Pamodi ka ten ningen ki ta responde-nu kiston guvernamental midjor di ki Zé Maria Neves. El sta 15 anu primeiro ministru. Gentis, N sta sertu o N sta eradu? N sta spera pa nhos responde-m. N sta sertu o N sta eradu? Ka ten ningen di Kabu Verdi ki ta konsigi responde-u prublémas guvernamental, administrativu, purki nu ten 3 puderis separadu. Nu ten puder judisial, puder parlamentar i puder administrativu ki é di guvernu. Nton, Zé Maria Neves dja ten 15 anu na puder, ta goberna Kabu Verdi. Nton, el é úniku ki ta konsigi responde-nu es kiston. N sta sertu o N sta eradu? Nhos so ta odja, nhos so ta Zé Maria Neves é un prizidenti ministru, ex-ministru. É ka un prizidenti mo Jorge Carlos Fonseca, nau. El é un prizidenti, primeru-ministru pa 15 anu, 3 mandatu. Úniku omi ki ta konsigi risponde-nu kes prublémas ki nu sa ta pasa. Ka ten ningen más. Gentis, ami N ka sa ataka Zé Maria Neves. Xa-m fla nhos un kuza li. Kantu Zé Maria Neves sa ta konkoreba, ami N kria pa Zé Maria Neves ganhaba pa Veiga perdeba, pamodi ka tinha otu konkurenti. Ami nha votu era na Péricles, es kóre ku Péricles, pamodi Péricles da prubléma pamodi ten dos nasionalidadi. Fika Zé Maria Neves ku Carlos Veiga. Nu faze un reunion, nu txiga un entendimentu ki é midjór nu apoia Zé Maria Neves, ma ta apoia Zé Maria Neves, ma mi N ta apoia na abstenson. Abo kel abstenson ki ami N faze Zé Maria Neves é pa pagaba mi monti di dinheru. Abo abstenson ki na sibi diáspora, ki mi ki faze inisiativa, N konvida tudu algen, monti di algen pa live, João Car, João Carvalho, tudu, tudu algen ki ben pa live, pa nu faze kon ki abstenson ganha. E abstenson ganha Zé Maria Neves. Abo Zé Maria Neves, ó, kantu el txiga Mérka, primeru algen ki el ta djobeba éra mi. N foi más inpurtanti ki militanti di PAICV, N foi más inpurtanti di ki diputadus, N foi más inpurtanti ki kónsul ku enbaixada, purki e ganha purki N faze un kanpanha na undi ki Veiga ta frajiliza. E foi un stratéjika muitu ben uzadu. Nhos sa ta ntende? I Zé Maria Neves ganha pamodi abstenson ganha Zé Maria Neves. 51 pursentu éra abstenson, ó, 53 pursentu. Ningen ka ba vota na diáspora. Ningen, txeu algen ka ba vota pamodi nu intende ki mensajen ki N pasa-s ki ka vale a pena bu vota. Mas komu algen di PAICV, N sabia ki algen di PAICV é algen fanátiku, algen di PAICV é duenti. Nhos obi, algen di PAICV tudu é duenti. Algen di PAICV ta mata se mai pa PAICV. Algen di PAICV ta mata se irmon pamodi PAICV. Algen di PAICV ta fla sin, Ami, ami PAICV ti móre, e ka meste ser. Algen di MPD ti pode muda pamodi MPD é bazi di dinheru. Ma algen di PAICV é dodu. Algen di PAICV, ami N ka konxe algen más dodu di ki algen di PAICV. Algen di PAICV, si kre PAICV sa mata se fidju, el ta difende PAICV. PAICV é un partidu prigozu. Nhos sa ta obi? Ser PAICV ka ser MPD. MPD não, MPD Ulisses só perde ileison MPD ta disfaze. É pa torna ba ruma sima kantu Veiga perdeba. PAICV não, PAICV é dodu. PAICV é tambarina, ka kela ki es fla? Nton kuzê ki ta kontise? José Maria Neves, da próxima bes ku ta ben Merka, N ta pidi-u favor, sinhor José Maria Neves. Até N tinha apresiu pa bo há muitu ténpu, na bu primerus dos mandatu. N gostaba di bo óki ku ta papiaba. Má dispôs di ki N krese, bu ta ntende? Dispôs di ki N krese, bu sa ta obi? Dipôs di ki N krese, N ben prende, bu sa ta obi? Dipôs di ki N krese, N ben prende ki u ki N ta papia é mutu sábi dimás. Pa disgrasa di nos povu. Ora ki bu ta papia mansu, ki bu ta papia na lingua di povu, bu sa ta obi? Bu ta papia na lingua di povu, ku ta sta tudu trankuilu, bu ta papia sabi. Mozé Maria Neves ten mantega na boka, e ta papia mo Ulisses, Ulisses ka sabi papia. Ulisses ta prometeu, kaba e ta da-u ku pou, kaba e ta atakau. Sen papia ku bo. Zé Maria Neves não, Zé Maria Neves ta fogau ta beijau ao mesmo tempo ka ta correu mon. Zé Maria Neves é incrível. É um gajo com mente fora de série. Mim ka sei kuzê kel homem lá tem na cabeça. Então, kantu n faze es campanha ki nhu ganha, nho nhu debeba procurar primeiro alguém, era mi ke pa nhu pega telefone pa nhu txoma. Agora xa-m fla nhos un kuza, gentis, nhos odja li go, modi kel ex li go. Zé Maria Neves. Kel-li nhos pô-l oia kel párti li. N sabe ma talvês es sa ta oia live. Zé Maria Neves, xa-m fla un kuza li. N txoma nha mai pa nha mai txoma-u pa da-u parabéns. Ke djetu? El, N txoma nha mai. Nha mai txoma Zé Maria Neves da Zé Maria Neves. Nha mai é, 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 el é MPD. Nha mai é MPD, é amigu Veiga, amigu tudu algen di MPD. Nha mai é, nha mai é, é MPD. Ma N txoma nha mai, N fla, Mamá, txoma Zé Maria Neves, bu da-l un parabéns. Ah, txoma e txoma, txoma Zé Maria Neves, bu da-l un parabéns pa vitória ki ganha, purki N djuda-l txeu na es luta li. N djuda-l txeu na es luta li, N faze un kanpanha pa abstenson, derivadu abstenson ki e ganha. I nha mai txoma Ze Maria Neves i papia ku Ze Maria Neves. Nen Ze Maria Neves ka sabe. Kel-li é pa bu odja pamodi N tevi ruspetu pa nho. Agora, kuza ki N ta fla nhos, i prugrama ki N ta faze é ka un prugrama di ataka, di distrui Kabu Verdi, nau. Prugrama ki N ta faze é pa nos nu dadu valor, pamodi nu merese. Pamodi si Kabu Verdi ta izisti é pamodi nos. Kabu Verdi ka izisti pamodi kode di dona kes djenti dja nau. Kabu Verdi izisti pamodi kel riseita ki nu ta manda ki povu ka more ki pur isu ki nu sai di Kabu Verdi. Kabu Verdi é imigranti, diáspora, Amérika e Europa é oksijéniu di Kabu Verdi. Tudu kabuverdianu kre sai di Kabu Verdi, pamodi Kabu Verdi ka tene nada di da-l. Nton, anos nu sai a muitu tenpu, ten algen ki sai na, sta na tersera jerason di imigrason. Nton, nos nu sai ma ku nos menti na Kabu Verdi nu ajuda nos povu. Nton, kuzê ki ta kontese? Street é si nha Alex. Na dexa kela pa la moça. Se você ta fala un coisa sério, bu na bureza. Ah, e PAICV, PAICV dono di Cabo Verde. Não, ah, ah, CV diáspora, kela não. Qual foi PAICV dono di Cabo Verde? Pamodi ninguém é ka nha dono, ninguém é ka dono di nhos família. Kuzê ki N sa fla nhos? José Maria Neves, ó ki ta torna ben pa Amérika, e sonu di demokrasia. Dexa xega. José Maria Neves, ó ki ta ben Merka da próxima vez, nu ta djuda-u. José Maria Neves, ka nhu faze kel papel la nau, pamodi é ma un fidju ki ta xinti abandonadu pa se pai. Ó ki un fidju xinti abandonadu pa se pai, ta duel, é tristi. Pa nos nu ta manda karu, nu ta manda bidon, nu ta manda dinheru, nu ta manda tudu kuza, pa ta ben txiga dentu di Merka pa algen, pa algen ka odja-u. Pa odja-u na Facebook, pa odja-u na kel abertura di, na kel abertura ki es faze na muzeu, bu ka pode papia ku Zé Maria Neves, bu ka pode faze-l pergunta. Kel jantar ki es faze na, na, na kel lugar ki monti di dinheru, tanben bu ka pode, 100 dóla bu ka pode Bu ka pode papia ku José Maria Neves, bu ka pode faze-l nun pergunta. Dispôs, kel, i kel, kel almosu ke faze, 40 dóla, ningen kuazi ka bai pamodi era sô pa kel grupinhu ki es tinha la. Tudu algen di fatu, é un grupinhu i ka foi mal organizadu. I dispôs, ke era la na Melanie, ki tudu mundu sa ta speraba Zé Maria Neves, bu ka ta, bu ka sabe kuzê ki bu perde. Ka bu dexa kel akontese más nau. Pamodi abo kel enkontru la na Melanie, N ta fazeba bu pergunta dretu. Nu ta inpuderaba bo dretu. Nu ta odja pamodi ba vizita i, i nu fika tudu ansiozu. Txeu algen fika ta pergunta, ki óra ki prizidenti ta ben? Ki óra ki prizidenti? Alex, ki óra ki prizidenti ta ben? Isu tal. Bu sa ta faze entrevista, más kel otu, más kel otu, tudu. Anho nhu ka parse. Modi? Kel koiza é ka dretu. I dispôs, óra ku ta ben Merka, faze un prugrama pa kumunidadi, sima ta fazedu festival. Konvida Seba, konvida Yuk, konvida Ari, konvida i Bifi, konvida tudu kes promotoris, ami tanbe konvida-m, konvida Jailson, konvida Putu, konvida tudu nos, nos ki é povu. Nu ta leba-u algen en kuantidadi, nu ta faze-u live, nu ta badja, nu ta da show, ta podu konjuntu, ta podu katxupa riba, ta fazedu tera tera ta bai, nu ta bai tudu, nu ta ba abrasa-u sima Giné abrasa-u. Nu ta leba nos fidju, nos mininu, ta ba karega, ta faze fotu ku bo, ta papia ku bo, ta brinka ku bo, nu ta konta partis, algen ta subi palku ta papia, bu ta bai, ora ku ta Kabu Verdi, bu ta fla si, uau, kel povu ki sta na Merka é bon povu. Ma anho nhu anho nhu ka parse. Abo é la Giné, abo kel koza ku faze ki es fazeu na Giné, era na Merka, li ki ten dinheru. Abo na Merka. Bu ta nu ta nu ta toma un park Nhu obi li, nu ta toma un park grandi di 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 cookout pa bo ningen ka sa ba matau, ningen ka sa dau tiru. Abo na Merka, na nos kumunidadi, nen guarda kosta bu ka meste, pamodi nos ki é bu guarda kosta. Abo kenha ki sa dexa amigo, amigo, nho Zé Maria Neves, nho imajina nho, imajina mi, N ta odja algen ta tra pistola na nha ladu pa da-u tiru, kel óra N ka ta blokia-l antis di bo, antis di guarda-kósta txiga. Pa bo, nha prizidenti, N ka ta dexa algen mata nha prizidenti, nau. I nen Ulisses, N ka ta dexa algen mata Ulisses, nau. N ka ta dexa nen mata Olavo, N ka ta dexa nen mata ningen. Algen na nha ladu ta rinka un koiza pa prizidenti, si N tene un pou, el ta ba para ospital. Pamodi, mo, N ka ta dexa kel dizastri la kontese na nha país ki N sta kaba nha prizidenti, nha ministru na modi. Abo nos nu gosta di Kabu Verdi, abo imigranti di Kabu Verdi é dodu na Kabu Verdi. Anos, anos ku covid sen covid nu ta manda dinheru, nu nu triplika, nu nu kuadriplika, nu manda ku alfandika ta tadjanu nu ta nu ta manda simé, sen avion nu ta bai simé, é ku duensa é ku morti nu ta bai simé. Imajina si bu ben pa kumunidadi. Da prósima bês ku ta ben, faze un prugrama más alargadu. Nu ta konvida-u, bu ta ben pa live. Si bu ka krê ben live, ku nu ta live ku otu algen. Nu ta, nu, abo é di povu. Bu ka fla pa nu djunta mon, djunta kabésa, djunta kurason? I dispôs, kes perguntas gó ki nu ta ben faze-u, pô, mi é kel-li ki é nha preokupason. Ka ten ningen ki ta responde-m pergunta di Ulisses ki é ka bo. Gentis, N sta sértu ô N sta eradu? Ka el N ta torna ripiti nhos. El oh Yuka, no mo, Yuka, live. Live é un live instrutivu. Primeru bu ta kumesa di un manera, bu ta bai, bu ta bai, kau bu ta infitxa ku xavi di oru. É ka manera pamodi nos é kontra Zé Maria Neves, no. Ami a favor a nos governantis fora di país pa ten un bon atendimentu pa nu odja-l. Nton nu vota pa el pa nada, el ta kume dinheru pa nada, el ta kume kaza pa mora, tudu kuza di grasa? Nau. Kuzê ki ta kontise? Kel-li N ta fla sinhor José Maria Neves, óra ku ta ben, nu faze un prugrama ki tudu nos ki ta faze live, tudu nos ki promotores, artistas ta ben. Bon, es sabe nu mostra merkanu modi ki nu ta ama nos prizidenti, modi ki nu gosta di nos prizidenti. A partir di la go, óra ki nu da nho kel risepson li, Abo dja es ta bu ta ba muda manera di konporta komu un prizidenti? Pamodi bu ta fla sima, Nha povu gosta di mi mes. Di faktu, xa N kumesa mexe algun po. Ma anho si nhu fika ta kore, povu xatiadu ku kel otu ladu di guvernu, anho nhu ta kore pa kel otu ladu, nu ta fika tudu pirdidu. Ago, kuze ki N ta tirmina kel? Gentis, nhos risponde kel-li, nu tirmina kel pergunta li. Kenha ki ta risponde-nu? Ami, xa N torna faze di manera. Zé Maria Neves é úniku kabuverdianu ki sta kapasitadu, aptu, a risponde-nu es kiston di guvernu atual ki sta kontese, pamodi ten 15 anu na mandatu di komu primeru-ministru. Gosi el é prizidenti, ma el ten más anu di ki Ulisses. El konxe tudu greta di guvernason. Pa nen pergunta-l di TACV, pa nen pergunta-l di transporti marítimo, pa nen pergunta-l di alfândega, pa nen pergunta-l di investimentu, pa nen pergunta-l di di kultura, pa nen pergunta-l di di tudu kel sistéma ki sta muntadu na Kabu Verdi, pamodi el é konxe sistéma, é el el ki ta mandá na sistéma duranti 15 anu. Nton, ael se ben pa diáspora, É úniku ómi ki pode responde-nu es prubléma li. Ulisses ka sta respondenu, Olavo sta ta kóre di nos. Nun di es, Ulisses ka ta respondenu. Ulisses fla, Ulisses ka ta responde. Olavo ta kóre. Úniku algen ki pode respondenu prubléma di Kabu Verdi é nhos, Zé Maria Neves. Insuguransa, dezaparesimentu di kriansas, modi ki xefi di stadu debe konporta, modi ki xefi di guvernu debe konporta, modi ki é parlamentu, modi ki é diputadu, modi ki ki projetus ta funsiona, modi ki koizas internasional. Nton, é kel-li tanben sobri Amadeu Oliveira na kadia, sobri justisa, sobri suguransa, sobri saúdi, sobri idukason, sobri tudu kes prubléma ki nu sa ta vive. É úniku ómi. Djentis, N sta sértu? Nhos da dedu pa riba, nu fitxa live. Pa Zé Maria Neves pode obi. pa el xinti koraja pamodi nos nu sta li pa nos pa nho nu anos é un imigranti nho ki é prizidenti di repúblika no nu ka pode sta kontra nho so ki nhu ten ki faze un trabadju dretu no ami n ka kontra bo no. Tudu kumunidadi ki sta li, nhos fla-m si nu nu ta pidi, ok, nu sa pidi pa José Maria Neves más un bes ben pa Merka pa kumunidadi. Nu ka meste ben briga. Gentis, nhos ta kre pa José Maria Neves ben más un bes pa kumunidadi pa nu a resebe-l? José Maria Neves, N ta tra un dia di trabadju so pa N ba resebe-u na aeroportu. Ami. N ten serteza ki Yuka ta bai. N ten serteza ki Seba ta bai. N ten serteza ki tudu algen li ki sta na live ta bai, ta bai. Lau, Lau Pint, Laura Pina, Laura Pina ta bai, Lau nha primu, John, tudu algen. Abo é ka, é, é, el konsulu ba resebeu ou embaixador ba resebeu, ka ta faze diferensa. Ki ta faze diferensa é mundu. Eli é kar dentru di aeroportu ki aeroportu kel dia ta fika so kriolu. Ti merkanu ta papia kriolu. Bagajeru, nu ten bagajeru ki é kriolu, ta resebeu la na avion. Nu ta, nu ta batuku dentru di, dentru di aeroportu. Kel-li ki é bunitu pa Merka aprizenta na tilivizon. Nos presidenti ta ser recebedu ku batuku. Mo na Guiné, modi ki Guiné ta recebeu ku música di Guiné? Modi ki Guiné ta recebeu ku 14 di Guiné? Ta recebeu ku, ku, ku tudu kel kuza la na Merka go ki é más di ki populason di Cabo Verde? Nho nhu ka ta sabe na undi nhu sta. Kel é ka dretu. Nhu sa ta obi Zé Maria Neves? Kel é un ideia ki nda é ka mal. N ka sta li pa mal. Bu sa ta odja pamodi si bi diáspora é ben. Nu kre ten union ku koizas dretu di Kabu Verdi. N ten gana pa Ulisses traze un projetu, un kuza finominal ki ta muda vida di jovens pa N ben faze-l publisidadi del. Abo desdi ki abo bu sa ta faze un kuza dretu, ka inporta di kel ki bu fazeba mal. Nos objetivu é pa midjora. Ano nu kre odja milhoria, nu ka kre odja. Imajina, bo odja txeu algen, si N ka faze live di kel-li, kenha, dja nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. Si N ka faze live di kel stilu li, kenha ki sa ta ben papia kel-li? Kenha? É mi. É ka mi ki faze live di kel-li? Pamodi ami N sabe kuzê ki kumunidadi prisiza. Kumunidadi sta ku fómi, kumunidadi sta ku sedi, kumu, i, i, i ami N ta da ku, ku tornu. Ah, Eri, kumunidadi sta ku fómi, kumunidadi sta ku sedi, kumunidadi sta xinti abandonadu, kumunidadi sta tristi, sta txeu kriminalidadi na Kabu Verdi, sta txeu disgrasa, sta txeu droga, sta txeu álkol, sta txeu kasu bodi. Anos na stranjeru, óra ki bu ben Ulisses, ó ben Olavo, ó ben abo, Ka nhos ten medu di imigranti, ma nos nu ta difendi nhos. Nu ka ta dexa nu merkanu mata nhos, ningen pa ben mata. Nau, anos nu ta ben pa nu podi sta djuntu ku nhos, pa nu mostra Merka pa nu ten un prizidenti, nha genti. Pa mostra Merka pa nu ten un guvernu. Anos é ka uaia-uaia. Pa ora ki Presidenti di Merka ta bai pamodi nhos odja li Zé Maria Neves branku keli live oji nta stenti nsa paraba el go branku ta studa tudu kuza abo kel visita ku en fazi li na kumunidadi xan abriu xa gentis dja nhos kre pa npoi pa npoi nhos lampida na menti Si nhos kre lanpida na menti, nhos da dedu pa altura, N traze un kiston li muitu inpurtanti. Ma kel-li é muitu profundu. Zé Maria Neves, N sa po lanpida tanbe na menti. Tudu nhos. Gentis, nhos kre pa N poi kel lanpida ta sende gosi li na menti di nos guvernantis? Gentis, si nhos kre, nhos da dedu pa altura, N poi lanpida sende gosi li. Lanpida ta sende ki nunka mas ka ta ka ta fundi. Obi li Zé Maria Neves. Gentis, nhos obi muitu pizadu. Prizidenti di Merka, Merka ten kel mo ke sa txomal intilije, in, xa N papia na kriolu, na lingua di povu. Merka é un país ki ten kel tanki di intilijénsia. Ta txomadu think tank. Think tank. Think is thinking, pensa, tanki é tanki. Nton, Merka ten kes sientistas, es ta txomadu sperts, ki ta faze studu di kes país en via di dizenvolvimentu ô dizenvolvimentu médiu. ki ta vizita Merka, na imajen di país, es ta odja di akordu populasionalmenti di kel imigranti ki ta sta na diáspora, modi ki ta konporta en relason a ses guvernanti ora ki ben, pamodi é un relasionamentu entri povu i stadu di kel povu. I ora, imajina, si nhu ben, abo ben Merka, Prizidenti Biden ka ta odja un notísia, ka ta odja nada di diferensa, ka ta odja kumunidadi, ka ta odja enkontru, ka ta odja prujetu di kumunidadi, e ka ta odja resepson, e ka ta odja nada. Logu e ta fla sin, kel prizidenti li é un prizidenti ô kel guvernus, kes guvernantis li é lonji di ses povu. Ma agora go xa-m da-m un troka di papel pa menti, pa bu pode abri menti li. Si bu ben ki nu rasebeu ku tornu, ku batuka, ku tabanka, ku mundu na aeroportu, tilivizon di Merka ten ki ta txomadu kel ora. Pamodi? Si nu tene 2 mil algen na aeroportu ta spera-u, tapeti brumedju, nu tene festa dentu di aeroportu, akredita ki tilivizon di Merka ta ba oia kel notisia pamodi ninhun prizidenti na mundu ka ta resebedu di kel manera la ki resebedu. Abo logu prizidenti di Merka ta fla, Uaa! Kel prizidenti la kre más di ki mi. Sin ki se povu ta ama-l. Na, kel-li ki é prizidenti própi. Abo é la ki bu ta marka pontu di un país ivoluídu, di un país amigu di ses governanti i governanti amigu di se povu. Imajina, bu ben Mérka, nu resebeu, mos resebeu na Giné. Karu na rua ta bai ku pulísia di Mérka pa nu anda el nu ta faze un disfili dentu di Brockton. Imajina, prizidenti, gentis, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. N sta ta abri-s menti, N fla nhos ki N sta poi lanpida na menti ki kel situason li ka ta ripiti más. Gentis, N sta sertu o N sta eradu? José Maria Neves na Boldon Street ku tudu mundu se tras ta anda ta fitxadu rua. José Maria Neves, nhu pensa nhu ta odja li. Abo dja kumísiu ki nu ta faze é pa na faze la na un txada. Abo ora ki bu ta papia ki bu sta kriansa, bu faze fotu, bu ta ser un Amílcar Cabral, bu ta ser un eroi, bu ta ser un algen di povu. Abo imajina tudu algen grandi, tudu joven, ken ki nase na Merka, tudu ta ba ta ba vizitau pa konxeu. Abo kuze ki N sa ta flau é ki guvernu di Merka ta da medu di bo. Pamodi es ta fla si, omi li ten puder, omi li é un grandi prizidenti. Omi li ses povu ta obi kel omi li un gaju un lider di se povu ma abo di manera ki bu ben ki bu fika kaladu ki bu kodjadu ki bu ba enkontru ku es la na kau imajina abo ba enkontru la nasons unida imajina bu a resebedu na aeroportu di ki rua ntupi di algen dentu di brokta dentu di kel jantar fazedu koiza na rua abo ora ku txiga la na Mo presidente mo na tanbe keli kuza spiritual ma e Deus ora ki dau bu ta da algen N sa ta kompartilha ki nhos amigo abo si bu txigaba kantu bu ba pa Nações Unidas vazera tudu kel kuza li ki N sa ta flau batuku tabanka kriansas povu mundu karu pam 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 presidente presidente ta pasa merkanu ka ta ntende nen kriolu presidente algen ta filma ma disfil Imajina sô, imajina sô, ah, nhos imajina sô, nhos sa ta imajina kuzê ki ta kontise? Gentis, nhos obi li, é la ki sta puder di Kabu Verdi, é la ki sta power di Kabu Verdi. Gentis, nhos odja li, xa-m faze rápidu li, nhos odja li, nhos odja kuzê ki sta nha frenti li, nhos odja más un karu li, dja ben, dja-m faze-l fotu na bedju, dja-m faze-l fotu na bedju, kaba N ta ba invistiga kel karu la. Ka N ta invistiga-l. Kel-li é sô pa nhos odja. Gósi N ta tene kuza li, N ta faze-s fotu un tras di otu. N ta invistiga ka N ta leba, N ta nsina undi ki N ta leba-s. Bu sa ta odja, karu ben ben txiga para li si pa intimida-m. Kaba N ta djobe kenha ki é donu di kel karu la. Nhos sa ta odja? Xa mostra nhos i pa nhos odja. Nhos sa ta odja karu li? Karu ben txiga para nha frenti. Nhos para li. É, é karu pretu. Eliseu Lopes, bu sta involvidu, Eliseu Lopes. Kaba N ta djobe Eliseu Lopes. Gentis, nhos invistiga Eliseu Lopes. Si kontese un kuza ku mi, invistiga Eliseu Lopes. E fla karu pretu. É karu pretu ki ben ki para li si. Ka N ta invistiga nhos tudu. I prisizamenti kel karu li, N ta ba pega, N ta leba la na pulisia. Es ta ba djobe kel karu li, é ki karu? Es ta ba djobe el é ki karu. Bu sa ta odja? Pamodi nhos sa ta brinka, é na Mérka ki nu sta, nhos ta ba kadia inda, nhos para nhos notxa. Kuzê ki ta kontise si José Maria Neves binha ki na aeroportu, na aeroportu, nhos imajina, na aeroportu é rasebedu, nhos imajina ben, ha, é rasebedu ku batuku, ku tabanka, karu na rua ta disfila, ha, sosiedadi di bandidus, ya, dexa-s Ma Eliseu, djantis, nhos invistiga kenha é kel Eliseu Lopes la, pamodi e papia un kuza muitu inpurtanti. N ta pidi pa nhos invistiga Eliseu Lopes na Facebook, tudu algen. Nhos invistiga-l, kenha el é. Nhos ba djobe-l. Para li, xa-m, xa-m, xa-m faze-u fotu, N pô-u pa es ba invistiga-u. E ta, e, e sta, e ta, e ta sai di Facebook. Abo pensa puma é brincadeira que está nele sim, Eliseu. Nhos odja, Eliseu Lopes ta mora na Massachusetts, ali na Merka. Eliseu, dja dja N faze-u print di kuzê ki bu pâpia. Xa N da un paseiu déntu di bu kuza li. Na Eliseu Lopes ki é nha fã. Xa N dexa-l pa la. Xa N dexa-u pa la, ma N tene-u gravadu. Dja nhos obi. Presidenti da Repúblika, é muitu inpurtanti kuzê ki N sa fla nho. N ka kóntra nho. N sa tirmina live gósi li purki dja sta bon. Nu ta pega-l. No, ó Ney, dexa, dexa sima stamos. N tene fotu, N tene, N tene un xis fotus. Ka di li no, di otus kuza. Kuzê ki ta kontise óra ku ta torna ben pa Mérka? Nos di Mérka nu ta pidi bu prezensa li na Mérka ma pa kumunidadi. Si nhu ben pa mison, ka nhu faze kela mas. Primeru é povu. Pamodi kantu nhu ganha eleison dja ten un anu i tal, nhu ka ben djobe povu. Bu ben pa Nasons Unidus. Ha? Bu aproveita un bes faze enkontru ku ku muzeu, di inugurason di muzeu. Bu atxa ki kela sta dretu? Kel é un pergunta ki N ta faze-u, Zé Maria Neves. Bai frenti di spedju, N ten serteza, óki ta toma banhu, kel kuza li, si, si, si bu odja live, N ten serteza ki el ta mixi ku bo. Frenti di spedju, bu spedju ta papia ku bo. Será ku sa ta faze dretu kuzê ki bu faze? Di bu ben Merka pa mison, dispôs di ki bu ganha povu ki pô la, bu ka ben vizita-nu, bu ben pa mison di Nasons Unidas, bu faze inugurason di, di un muzeu, má bo ka ben pa inugurason di muzeu, bu ben pa Nasons Unidas. Dispôs bu faze kel jantar la na almosu, almosu lanxi ao mesmu tenpu la na la na Santana, sen prezensa di povu, bu atxa ki bu faze dretu? Bu ka ba festival, festival Nha Terra Nha Kretxeu, ki tudu mundu sa speraba bo la, ki kel tenda fika armadu, ki Melanie gasta dinheru la, djentis gasta dinheru la, es poi tapeti na txon, es pou banku di oril, es pou es poi balei, es pou es pou monti kuza la, es pou panu tera, tudu kuza la pa faze un retratu, pa bendeu bu imajen, bu ka parse. Pamodi? Nu ta pidi bu prezensa di ma, ó, ku ta ben, kontakta tudu, kontakta tudu algen, sen exseson, kontakta tudu ma moku algen ki ta faze live, promotores di múzika, DJ, artistas di Merka, nu resebeu. Bu ta odja valor ki bu ta dadu, bu ta, bu ta vive un momentu ki nunka bu vive na bu vida. Abo la Guiné-Bissau, kuzê ki Guiné-Bissau ten di la? N ka sta ntende. Abo povu di Cabo Verde ka sta na Guiné, povu di Cabo Verde sta na Merka. Abo é li ki é pa bo ser recebido, é ka na Guiné-Bissau. Agora, presidenti di Guiné-Bissau, N ten fé pamodi un dia, dia ki N ba Guiné, N ta ba konxe kel presidenti la pa N da-l un abrasu, pa N faze fotu, pa N kume djuntu ku el, pa N papia ku el, pamodi kel presidenti la, gentis, ami N ka, N ka konxe-l, N ka sabe el é kenha, presidenti Sisson, má N gosta di bu manera mó ku trata nha presidenti, pamodi bu da nha presidenti tudu atenson ki el merese. Ka ten nun país na mundu ki resebe nos presidenti mó Guiné-Bissau. Algen di Giné go gosta di nos propi. Ma anos nu ten ki abri nos kurason pa nu resebe algen di Giné. Nton Prizidenti di Repúblika, ora ku ta ben pa Mérka, nu kre fazeu kel resepson ki Giné fazeu la. Ma i ka konsuladu pa kria un ekipa fora di konsuladu, ma konsuladu es e pegadu na partidu pa faze un organizason di nos tudu ta da kontributu, nen guarda-kosta bu ka meste, pamodi nos nu ta ser bu guarda-kosta, bu guarda-kosta ta fika sabi i ora ku ta Kabu Verdi bu ta bai flis pamodi bu povu rasebeu, bus fidjus rasebeu. Bo é un di kes prizidenti ki pode faze diferensa, ma bu ka sa ta faze. É prisizu nu faze live di kel-li pa pode korda-u, nu pô-u lánpida na menti, Zé Maria Neves. Labanta, dexa di sonha, dexa di sunha, dexa di durmi. Nau, Bernaldo Miranda, N sabe, mas Nu ten ki ten speransa, nha. Speransa é úniku ka morre. Ora ki Olavo ta ben, Olavo ben eskondidu. Olavo, xa-m fla-m kuzê di Olavo. Kel-la é pa Olavo ki ta bai. Ora ki ta ben Merka da próxima bes, men nu ta faze-u publisidadi, ma ka nhos kobra jantar, nau. Ka ba kobra jantar pa algen ba kume djuntu ku nhos. I ka kison pamodi nu ka ten dinheru, nau. Ka faze kel-la, nau. Nhos kaba ku kel kel manera la. Ba kobra 40, 50 dóla jantar pa kume djuntu ku ministru, djuntu ku prizidenti, djuntu ku kel-li. Kel-la kel-la ta disgosta-nu. Faze koza free. Poi un katxupadu. Li ten li ten ma midju ki Kabu Verdi, li ten ma karni ki Kabu Verdi. Ta gastadu un 200 kontu di kumida, tudu mundu ta kume i ta resta ta lebadu kasa. É kel-la ki povu krê. Povu ka krê nada di bo. Povu di nos imigranti nu ka meste pidi-u nada. Nada. Kuzê ki bu ten ki da? Abo ta ben toma go. Nos nu ta pidi-u. Abo ta ben djobe li na undi ki nu sta abo pa nu pidi-u. Gente, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Live fika un poku longu. Ma foi un mumentu, foi un mumentu spesial pamodi Nu tenta varia e live di tudu manera, nhos sa ta odja. Nu tenta varia live pa nu pode sta tudu djuntu e xa-m fla nhos un kuza li, nhos gosta di nhos gosta di di live di oji? Si nhos gosta nhos da dedu pa altura. Foi interesanti pamodi N kumesa N kumesa ta taka, dispôs N ben abrasa. N prende ku Zé Maria Neves. Dja nhos gosta di live di oji? Live di oji é interesanti. U ki nu ta pidi é pa Prizidenti da Repúblika ben vizita-nu, ma ben vizita kumunidadi. Ulisses Correia Silva tanbe, óra ki bu ben, ben vizita kumunidadi. Ka ten medu nau. Nhos para di gentis. Nhos para di. Nhos sa ta oja djenti. Xa mostra nhos un kuza di djenti. Nhos odja li mas un karu pa frenti. Nhos odja xapa matrikula. Nhos sa ta odja. Nhos sa ta odja. Kel é mas otu karu branku ki é ben. Nhos odja. Nhos sa ta odja djenti. Ha? Nhos sa ta odja kuzê ki sa kontese? Nhos marka kel xapa matrikula la. Ha? Ok? Djentis, es sa ta pirsigi. Agora mo ki karu ta ben ta puzisiona opozit a na undi ki N sta. Djentis ka sabe pa mi mas dodu di ki es. Es ka sabe no. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Live fika lonji. Nhos gosta? Nhos gosta di live, djentis? Nhos para di. Nhos para di djentis. Ok, djentis, dja sta. E nhos obi, N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi, muitu bon dia. Ki Deus ta abensuandu. Dja N txiga karu, más pertu di kel karu nhos odja. Nhos sa ta odja? Dja N txiga más pertu di kel karu li i ali el ta disloka. Gósi li, N ta fika paradu li si nhos odja, el ta disloka. Nhos sa ta odja? Nhos odja li, pa nhos odja, dja el bai. Dja nhos odja? Dja nhos odja, dja nhos odja kuzê ki sta kontise? Mi é más dodu ki es. Ami N fla nhos pamodi ami, ami N ten más kabésa di, ami N sabe kuzê. Kel-li é sô pa nhos tene noson di kuzê ki sta kontise. Deus ta proteje-m sin, pamodi sta bandidus nha tras. N sabe, é ka fásil nau, jenti. Tudu kel-li N ta manda riport. Tudu kes karu li N ta manda riport. I kel ómi N odja-l el é kenha? N panha númeru si, evidenti ki N panha númeru, N tene el ku mi. N tene ku mi. Bu sa ta odja? N tene ku mi. Agora, mó ki el ta ben di la, el ta ben, el ta kruza. Nhos odja un kuza li, el ta ben na puzison opostu, el ta kruza, el ta ben para nha frenti. Nhos tene noson? Nhos tene noson kuzê ki sta kontise? Nhos tene noson? Tanbê N pô-l na live. Ah, não, N ta manda polícia, evidente, N ta ba polícia, N ta mostra polícia kuzê ki ta konte, kuzê ki sta kontise. Pamodi e, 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 kel númeru ta fika la rijistadu, es ta djobe kenha é kel algen, es ta ba invistiga kenha é kel algen, purki mi N ka bandidu, ok? Muito boa tarde, muito boa noite, thank you, thank you, nhos konpartilha, ok? Thank you.